punggungmuna raja nami, haroro nami tu bagas daon. I ma tangkas diboto hamu beremuna, ianakhon nami na di jolo nami, nunga magodang siala ni raja nami. Haroro nami tu bagas daon, i ma na manodo, na naeng manodo parumaen. I ma maen nami si nomor onom. Horas ma tutu jala gabe amangboru. Tangkas do tong diboto hamuna, torop do nang boru nami, alai nunga tangkas didok hamuna, apala goar ni boru nami, maenmuna i, naung ditodo rohamuna, na naeng gabe parumaenmuna. Tangkas do dohonon nami tu hamu amangboru, anggo na saleleng on, sai lulu do roha nami, taringot tu boru nami, maenmuna on, manat sumarna, nunga ma tutu hamu amangboru, anggo di rupa, di Karlopes halak do amangboru. Anggo di pamaran nunga tobang be, jala nunga be adong di parkarejoan, alai ndang pernah adong anak paranak manopot. Hape na siparibanna do hape laho rohana, ai rohana amangboru, ndang sipajujui, ndang sipangorai. Ba, horas jala gabe, alai amangboru, asa tangkas tu hasahatanna, ba, borhat ma inang bere nami, pasahathon ma horas jala tu boru nami, i ma anggo pangidoan nami, tu hamu amangboru nami, ai hata ni tutu do mandok on, molo na marimoto do, ndang sala masipangkulingan, alai molo na marpariban do, lehon ma oman napuran, boti ma amangboru. Mauliate tulang, raja nami. Jadi, di anak nami. Asa pasahat ma napuran tu paribanmu. Molo boi, molo boi na amangboru, na maruru hamu na, ingkon do amangboru nami da. Biar Bapak juga tahu. Ah, ini dia guru-guru ini memang. Udah lama kami tunggu-tunggu. Siapa anak-anak yang mau minangnya? Tahu-tahunya anak namborunya yang paling si Gultom. Aduh. Horas ma jala gabe amangboru. Nunga be tangkas be di pangidoan ni hamuna amangboru nami, di na maruru parumaen hamu jala nunga be dijalo boru nami, parumaenmuna. Nuaeng pe pasahat ma tu amangboru. Mauliate ma di hamu tulang, siala las ni roha nami. Dison patupaon nami tutu songon tutu di sipanganon tu hamu. Mangarade ma hamu raja nami. Na uli amangboru, nunga mangarade hami, ulahon hamu ma. Di hamu boru nami, ulahon hamu ma tuson. Songon i nang di boru nami, di hamu boru nami boru Nainggolan, asa tong disediahon dengke. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Dison tulang, tulang raja nami, ro do hami mambuat tudu-tudu sipanganon songon surung-surung nami tu hamu. Di siala las ni roha nami naung dijangkon hamu ianakhon nami, dijangkon maen nami ianakhon nami di bagasta on. Siala ni tung songon on pe nuaeng na tupa, las ma rohamu manjalo. Songon hata ni natuatua ma na mandok, sititik ma inna sihompa, golanggolang pangarahutna. Songon i pe na tarpatupa hami tulang, tulang, sai godang ma tong pinasuna. Ima tutu. Mauliate. Horas ma i tutu. Jadi di hamu boru nami, asa dos ma tutu langkokna dohot tuatna, boan hamu ma suan dengkenta asa hupasahat hami tu pamoruon nami Raja Gultom si Raja Sonang. Jadi, Dia, amangna. Di hamu amangboru nami Gultom si Raja Sonang, amangboru, on ma tandana, ndada na huling-huling ni langkok pe hami tu hamu, manang bulu singanton hamu tu hami, di na ro hamu di ari na uli di ari na denggan on, i ma di haroromuna na manuru boru nami maenmuna, na naeng parumaenmuna, jala nunga be tong dioloi boru nami pangidoan ni hami, i ma anakmuna. Nuaeng pe amangboru, pasahaton nami ma tu hamu be, i ma di sangkap ni anakkonta na naeng marbagas tu joloan on, anggiat ma tutu dipada Tuhanta ma abadana tingkolangna, asa saut ma tutu angka na sinangkapi, tarlumobi na sinangkapan angka ianakkonta, gabe manghophop parhorasan panggegeon tu hita, tamba ni pasupasu sian Debata, angka tamba ma tutu saluhutna, angka pandoraman di hita, tamba ni pasupasu naung tajalo. Molo tung songon on pe na hupasahat hami tu hamu amangboru nami, asa ro nami ma songon nidok ni natuatua, dolok ni Huta Pago, parasale ni leang-leang, asa horas ma hamu pamoruon nami na manjalo, songon i ma hami hulahulamuna na mangalean. Horas ma i.